Ya, tadi sudah saya katakan bahwa COVID itu bukan saja di udara. Ketika dia sudah keluar dari mulut atau hidung seorang pembawa virusnya, dia akan jatuh ke lantai. Jadi kalau kita lihat infografik ini, ya, yang pertama itu yang orange, itu di lantai itu kira-kira hampir 70%. Lantai rumah sakit, lantai klinik, lantai supermarket barangkali, ya di mana banyak orang bergerombol, berkumpul, itu lantai itu harus diwaspadai. Artinya apa implikasinya? Hati-hati pulang dari luar rumah, alas kaki kita harus bersih. Ada kemungkinan alas kaki kita menempel virusnya. Yang kedua itu pegangan rel ya bed kalau kita ke rumah sakit rel bednya ya. Itu nomor 2 paling banyak. Kemudian locker ya. Jadi kalau dokter di rumah sakit ada lockernya ya, pegangan locker, dan semua pegangan pintu, pegangan apapun di tempat-tempat umum harus diperhatikan. Karena itu yang menjadi sumber di mana virus itu menempel. Ya. Kemudian di alat kedokteran ya untuk kardiak, untuk jantung. Kemudian tombol-tombol listrik. Maka sekarang kalau di supermarket, di mall dan sebagainya, itu kita tidak boleh sentuh itu. Dengan tidak perlu menyentuh, itu bisa switch ya, on off. Kursi ya, kursi juga, kemudian toilet ya. Toilet ini tempat duduk dan bak flushingnya itu. Karena di situ virus itu menempel ketika orang itu berbuka pakaian, mengganti pakaian. Jadi di toilet-toilet dan kamar ganti rumah sakit, itu ternyata belakangan baru ketahuan sumber virusnya banyak sekali. Karena di ruang ganti itu kan dilepaskan APD-nya. Alat pelindung dirinya dilepaskan, jadi virusnya berguguran, lepas, jatuh ke lantai, jatuh ke semua permukaan. Jadi Bapak, Ibu, Saudara waspada. Di tempat umum, itu semua permukaan itu mesti ada virus, mesti ada. Karena apalagi di pasar, orang tidak pakai masker, dia batuk, jangankan batuk, bernafas saja pun itu kalau dia positif itu sudah berterbangan dan jatuh. Jatuh kemana? Ke dagangan. Dagangannya apa? Entah itu sayur, buah-buahan, ayam potong, dan sebagainya. Itu menempel semua. Nah itu makanya jangan menyentuh dan kita harus sering cuci tangan, itu alasannya. Ya. Dan yang terakhir juga paling banyak dan baru belakangan ketahuan adalah exhaust fan. Jadi aircon itu sebetulnya fan-nya itu yang bahaya. Di Wuhan, orang makan di restoran, itu yang kena itu yang nyentrong, yang langsung kena angin AC-nya, aircon-nya. Nah, dia yang tertular. Karena virus yang aerosol tadi, yang saya bilang beterbangan itu dibawa oleh hembusan dari fan AC. Nah, hembusannya arahnya kemana? Ke orang yang duduknya berhadapan dengan AC. Jadi ini membuktikan bahwa aerosol itu ternyata ada. Aerosol itu bisa 10 meter lebih berterbangan untuk waktu berjam. Untuk itu